Inundasaun ne'ebé akontese iha sábadu no domingu ne'e rezulta sidadaun balun lakon vida, fasilidade uma no fatin importante ne'ebé rai fasilidade protesaun no medikamentu balun iha Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde SAMES mós hetan estragus. Diretór Ezekutivu SAMES Santana Martins konfirma medikamentu importante sira iha armazén, ekipa sira konsege asegura ho di'ak, maibé iha medikamentu protesaun kona-ba moras malária balun ne'ebé rai iha kontentór mak hetan estragus, no mós ekipamentu protesaun ba profisionál saúde sira. Ekipamentus no materiais protesaun pesoál sira, hanesan máskara, luvas, face shields, xapeu, ne'ebé mak ita-boot sira haree iha ita-nian armazén laran kuaze ke estragadu. Liuliu ita-nian esforsu ne'ebé mak horisehik ita halo, ita koko atu salvaguarda uluk ita-nian mákina ventiladór sira, oksijéniu konsentradór, no mós ekipamentus patient monitor sira ne'ebé maka asegura iha ne'e ita salvaguarda iha ne'e, iha armazén laran. Maibé ne'e presiza iha ekipa husi biomedical engineering sira maka bele mai fali halo identifikasaun didi'ak, hodi identifika ida ne'ebé maka estragu ou lae. Ida seluk maka kona-ba malária ninian, moskiteiru sira, ne'e mós iha afetadu. Aleinde ne'e, iha produtu medikamentu balun ne'ebé relasaun ho ai-han no nutrisaun nian, no item balun kona-ba planeamentu familiár nian mós hetan estragus. Diretór ne'e mós husu ministériu kompetente atu konstrui lalais moru protesaun husi edifísiu kotuk SAMES nian, nune'e bele minimiza inundasaun iha tempu seluk. Kona-ba dadus husi ekipamentu protesaun no medikamentu protesaun moras malária nian ne'ebé hetan estragus ne'e, SAMES seidauk iha konfirmasaun loloos, tanba ekipa sei verifika hela. Dadus kona-ba medikamentu esensiál, vitál no nesesáriu hamutuk item 452 ne'ebé servisu SAMES asegura hela husi inundasaun ne'e. Carrinho dos Santos, Hélio Gaio, GMN.